Bako nang ke nangphutup ta veranda do ya buko. Lake veranda kalilo tiko, design lo. Oh, neke lapu nasan thor si veranda tin kok lo. Cholo punu long hidi sunundedet ma. Het ke, lahai ke, ake sound si klem nangpo. Ante sang-ikdet te, hem pen nanglon thapo. Pu kehang ejoi ke tiko, keklem isung krung ho. Lasi cherapdun noi pulo. Neke lahai thekthe ko, ako nangtoi tha nangtoi ri. Ne thulok keklem kle, ahok lo. Chingki chingki rap no, ole ko di nang ta. Halo charlidun bom nangji pulo ke. Charli pu pulo tiko. Nang ta Diphu ang oi. Dak rong dore ri noi, rong dore ke thana chechardundelo. Heka, neke rong si doi, an ke dome ingsamjin. Ko-an ke dome. Ne rongsopi vangji ta thangta klem thekthelo. Ko-ansi hidi asai ta klemdetpo mati ko. Asabo standard hoi, asai ta klemdun tha ko. Lapen Diphu ta jirpo jirpi ta chibidun tha ko. Nangphan ne hem asai nangklem pi abang dokok ko. Nephan ne lason abang ta avedet, lasi ne nahok ta dam thekthedetlo. La ta ison alam lo ko. Todo thande ne ta rong malom jui damlang. Rong malom mayo khana chetongthelo ko non malom ke. Ipal ma ko, konatsi dam lapo ma. Natsi dam theklang, sok ke apor ke hidi si sun lapo ko. Tehe ko di. Ha, ong atum hidi an dam railang pulo anta. Ipal ko, ongsopi chelang dam po ma. Thet ke arleng ta. Lo ke, rong arloso chingki ke ko, town arloso si chingki. Town arloso ke sok-i thekthek ko. Mo ke town arloso ta longle, rong arloso ta longle, ma hem top pong na. Chok lo ko, nang ke lahai nangchinidundelo. Do tha. Ta, ta, te, dam tha. O korpi, nalo dampo ke? Hem lo dampo, nalo damlang ke. Pi apotlo korpi, damrappet ta thangthe mati. Istipo, therak re ta kali lile. Ba, damrappet sut ke thangthelo nang ta. Hetipo, damrappet nangne. Angthelo korpi nang ta. Hetipo nang dunkri butang dele. Konat kedamji si nang la-an kepang-e mati. Kopi abirta alongsi nang-iknek mur mati. Ase ne ko-an kijuno si nangchongthuidun hai. Bang ke ase jumesen nangji upele korpi. Ako korpi, itum le seng chehang nang bo. Laso ne tepo jo, therak re ta do, ningje ta ber titi. Ne ke chepang-e thekthe apinso an ke dode tepo. Ba korpi, chepang-e thek-o pu nangne le nang ta. Sai klem pinso chingki nangpo. Ne ta sai abang ke klem selele dai ho korpi. Selele dai tha. Non an ko-an ahem hidi ne ko-an chepatangdun thekthelang. Aning nangkedoi ke aphi lam lo. Nang pen seng chehang lote ta selele le korpi, sai do-an ta ne klem japo. Momo da nang ke selet binpo, nang inut ke arnisi bak chepang-e lep ra vang tha he, la-an ke mo ne ta mathapo. Chok korpi. Anpar hidi sai chepatang lap tha, la-an ke ne ta ning nangdokpo. Okay, you don't be korpi. Bhari macho tepo kedamlo de. Ta. Chonghoi lo long nang ke dak ke? Chonghoi hilang, nangphan chetong aphansi vanglo. Kalang ma. Nangthan nangji mati vangji pusita. Nangthan seset nangnelo, kolo mane ne ponpo. Choklo ne ponpo. Nangne ne ponpo. Hong pen ni ke mesen lang bo. Mesen lang. Pulo nephan nangchingtung ret ma lale vangtlut ke. Chingtung te, masi theklongle pin le. Ne ta nangchingtung lo ti. Summer vacation amat nahok ta damlongledet lo ti jo. Asilo ne ta nangchetong ibon si vanglo. Kalang ma, to, dan te dam ma. Da. Anisai ne hanta lang nangsokpi tha ko. Nangsokpipo ti ko. Ta ko non ke netum ro vangpo anta nangthan thekpo. Non ke tini bompo. Lason kali ti ko. Ne ta kevang pulo. Amat kajir han theklonglo, amat chingki kangronglo. Kelangji pathe tau ren ma ko. Pathe thap thelo ti ko. Da nanghem an jui mang ta. Ne hem kali hu da kajir hem le jui da ma. Hik arleng ta. Da chepatar lelo da. Dan te. Da. Pisi kangnek relo? Masi nangcheplang tap rele tepo. Tepo? Kosonsi tepo pu nanghanglo? Komatlo nang? O, akorpi aphan ta chechinine sote po jo. Nang ongsopi lo, ne nang korpi lo. Eh, lason ma, ne ke chininedetlo korpi. Lahenlo, rong ta vang pachai pajui nangji pulo ke te po. Oh, sopo lo bon ante. Kopisi nang ke nangkeng ne chiplung pon-o lo te po. Inghan kachiri lo ti korpi. Kalang ma, nasi damji pulo te po, la-an pin chepang-e ret ke. Chepang-e lo ti korpi. Style lo ne ke. Nangtum hem anai jui pu. Tang ma, te po dan te dam rapen nang, ne po atum ta hem le-et po bon hidi pen. Dan te korpi. Dam rapen nang. Oi ko, pini ke selet le dai bu. Selet le tema ko, methang hem asai le. Arnivang odun lok le bu anta. Ot ko ne ta. Non ke kachilar lo. Selet le dai lo non ke ne ta. Kalang ma. Koson lo, ne ke hithi kedun po, nang dun ma dunde ma. Kalang ma, dun ke ingtung lo. Di sai chepatang lap tha, la-an ke ne ta ning nangdokpo. Hei ka, dunde lo. Ning hang lo ko ante, ne ke dam lo. An sai ke-ong nang hangpon, tap nang hangpon phuji le. Ba, ing pini ke selet le-o bo. Selet le lo te bom, selet bom be chomu avedet po ke. Kalang ke kalang lo ik, seta pini ke kopu ahin pen nong arni kevang ne, selet le ret ke. Ne hang pen lo bom, ne chi pen ke arni vangve lo ke. Chinilo te nang karju tap lo. Koson lo ik nang ke hithi dunde ma. Het, dunde. Inut ta vangpo laso alam si nang arjupo. Ho dunji tu dun no, dunde tu dunde de no. Choklo ik, do tha te. Sarlong, hithi nangkedun ma? Jirpo atum pen hithi nangkedun do. Eh, lason lo. Oh, do tha ante dampo ne. Oh, chok. Sarlong, komat chingsam ilo ko la-an pin ketur bong ke. Arni anta sose, chiklo anta sose. Chiklo ta kali, arni ta kali ko. Netum aso, dak Rongpi rongso jo. Ai ko nening dok-etlo. Neli chorju te nangthakji ma ko. Bai si ko nang ta arso theklo kali ma. Kachingki apinso do lake, rong berong thaklo. Ajat no he, nang ardi nang arjupi lang lang no he ko. Kethan nang yalang nangtum ta chinilo mati ko. Mathari, ne do, penap ma nangjupo ne. Lason nangji mati ko, jirpo pulote lason nangji mati nang arjupi na de. Hithi nangkedun ma Longklar? Kalang kajir. Hem do selet ongsi hithi nangjui. Hithi an kevang jo ne ta. Eson soni hormu ponji pu. Pon-elo he anta non ke. Koson lo nang ke? Damde lang ma? Ne ta dampo. Dam pen nang te. Kalang ma, dam te. Jir nang hon eson alam nangthan do. Oh, pi alam lo? Diphu ne jirpo aning dokpik tang. Lasi ne hasan arju pithap koson lo. Eh, laso alam ma. Nang ta chinilo ke ne Longklar pensi do pu. Ako ne Longklar aphan aning dopik ingtungte. Ahok lo jir nangpu alam ta. Sitame nang ta nang kaiding pi alam do ne jirpo ke. Kacharli ta do, lapen ahem arit ta do, lapen oreng avarsai ta do, lasi nang ajat ta matha dun. Im to, non amat ke ne ajat sita nangthan un thitthit detlo, sitame ne matha lang apor nangthan iphan. Chok thangthe, sitame nang ta muthi pakan, nang ta nang kai alam do po. To ik, do tha te, ne dam nang. Oi to. Koson lo laho? Ahok lo Sarlong kipu ta. Ne kaiding pi alam do. Chingkidun lang lang nangkok pu bon laho. Songdun pamenon nang ahok do sitame. Songdun pamenon nang ahok do sitame. Longklar? Chose nangning oi selo. Oh, punu. Oi, punu. Mo pen lo mangkle punu. Non helang jo. Mesen lang bo punu. Mesen lang tema ko. Hidi asai ke son son lo. Tanglap lap lo ma. Tanglo punu. Tanglo teme lo. Koson lo nang nelong Diphu nangdunjuiji ma? Un ke unji punu, pi apotlo? Nang ke nang sai jume-o apot, nun chepate long pidun tha, non chengdappo. Kalang ma punu, chok nangdunpo ante. Ante, penap adap lote dak pen bar phi nang de. Chok punu, to ne lang nangpo. Punu, ne alam ju amrai lang. Kalang ma. To, vang aphrang tu de. To ante punu. Nang chingtung te sonte, nang phone lot lilo. Ne ta phone chenam dia tangka bedet ke ante. Hai. Hello. Ne nangphan ning nangdokpik, lasi yes ma no lo. Het, pisi nang arju thap rat ma ho. Nang arju thap rat kalilo, yes ma no ma nangthan non ho. Nangliphan chini pin le koson ma ho. Chini ting ai nangnelo, yes ma no ma nangthan non. Chini putang de le koson ma thakji. Choklo te chini ne ta, yes ma no ma nangthan non he. Neliphan pa-disturb ri, kaprek adim dam ignore da. Itum banghini le ning chedok nang he. To yes pu non he to. Het, nangne ne lahai ning hang he. Thang thilo ti ho. Thang thilo ti. Ahok tin koklo bon. Kaphere onglo bon, amonit ke nang chinine pulem detlo. Nang chongthu e chokchitlo. Chok ke chok, kolo tangka ke. Nang ke pu chingkidun hai pute. Penap lom longpo, oi, long ai po. Da, te da ma. Da, da.